Igunyabantu lezotshutshiso lithatha amanyathelo oluleko ngakumtshutshisi uMkhuseli Ntaba nothe akafika enkundleni kwityala likasomashishini weeteksi uJoe Ferrari Sibanyoni. Inkundla kaMantyi yasekukhanyeni ixelelwe ngqa wakhe ukuba uNtaba usendleleni ngaphandle kokunikeza ixesha elililo lokufika kwakhe, nto leyo ebangele ukuba inkundla ikhuphe umsila wengwe ukubanjwa kwalo mtshutshisi. uMantyi ukwagwebe ukuba ukuziphatha kukaNdaba kuza kuxelwa kwibhunga lezomthetho nakwi-ofisi yomlawuli likazwelonke wezotshutshiso. Ngenxa yeso sizathu ke ityala likaSibanyoni kunye nabanye abathathu atyholwa nabo liye lachithwa inkundla. I like section 342A because it prevents undue delays in the courts. And I think this is one classic case of undue delay of a proceedings. And I'm inclined, therefore, as I do now, strike the matter off the roll in terms of section 342A, subsection 3C. Ngokwengxelo ethe vetshe Mbukeli South samkele umhlekazi uMpumelelo Nyoka, yena ke Mbukeli uyingcaphephe yezomthetho. Mhlekazi Nyoka, masibulise sikwamkele SABC lihaye sibambe ngazibini ngexesha lakho. Mandibulise nam sasazi, ndibulele ke invitation, enkosi. Enkosi kakhulu. Mhlekazi Nyoka, ngakomthetho kuthetha ukuthini xa umtshutshisi egetyelwe ukudalela okanye ukudelela inkundla ngenxa yokungafiki enkundleni? All right, umthetho uthi i-court must be respected. Section 165 subsection 5 constitution clear uthi zonke i-decisions the court are binding on all persons and state organs before it. So Mantyi wenze ilanto i-decision, the order on Friday that everyone must be in court by 9 o'clock, all officers. That means amagqwetha, umtshutshisi, amapolisa nababanjwa. The court order is binding. So if umuntu akayenzanga loo nto leyo, ucommita le nto kuthiwa yi-contempt of court, kudela inkundla. Udela inkundla xa kunjalo. I-judiciary is one of the arms of the state. Iba effective if i-court orders are obeyed. If I could obey court order, there is no need for a judiciary. Anyway, it means the third arm of the state is about, it will be ineffective. So yena ubexelele Friday bazaze court. Wathi unemetha azawuyenza trying to override isigqibo senkundla. Kusasa ke ngo-8 wathi ubusy ne-paperwork, which means laa nto beyithethile ubone-case ngalamini was overridden by the fact that ne-paperwork. But the paperwork went on for about 3 hours kulindele yona until 12. Khangabe khona okanye yenza inxaxheba kubekho i-substitute prosecutor or i-contra prosecutor yalo court or even umphandi we-case, khangabekho mntu tu, no explanation, nothing. That was blatant contempt of court. Blatant contempt of court. That is okay. Mhlekazi, inkundla ilicimile ityala, ingaba ungakanani umonakalo woko kwindleko yokuxhaphaza imali? All right, masiyilungise le nto. Iba ngathi xa usithi icinywe ityala, if it's withdrawn, there are two decisions icourt enozenza xa ukwi-process. Either i-conviction kagwetywe okanye acquittal kuthiwa akanatyala. I-cases before their court ziya-enrolwa, that is fakwa kwi-roll ye-system. Xa ke ngoku evele umuntu we-court iyamiswa for uphando okanye for trial. Xa kuthiwa i-struck off the roll, misho isusiwe erolini, akakhwithwanga loo mntu. Ityala lisezawubizwa libekho kwakhona anytime. So iba misleading into yokuba lichithiwe ityala. Li-unrolliwe, lisusiwe kwi-roll for ithutyana. Lingangena even in 3 days' time or even ngomso, because it's just being removed from the roll. It's not withdrawn. You understand? Yenzeke loo nto in terms of section 342, 3C, ethi icourt iconsideration into ezimbini, i-unreasonable delay ne-substantial prejudice to any of the parties, including accused. Then ithi ke ngoku xa umuntu akangapleadishe inelungelo, ine-discretion wide
to strike the matter of the roll okanye ipostpone okanye yenze further instructions ichoose ke ngokuba ithi remove from the roll, that is okwethutyana, unless umtshutshisi lo or any other mtshutshisi akayibuyisele rollini funeke ngoku ibuyisele by i-director of public prosecutions kwi-written instructions or le matter mayibekwe back on the roll, not any other prosecutor. Enkosi. Enkosi kakhulu ngaloo ngcaciso, sibambe ngazibini. Mhlawumbe ngawapha amanyathelo oqeqesho anokuthi athathwe ligunya abantu lezotshutshiso nxamnye nomtshutshisi umkhuseli Ndabe, kwaye mhlawumbe ingaba ukuziphatha kwakhe kungachaphazela isikhundla sakhe njani njengegqwetha? Okokuqala, i-contempt of court is a criminal offence on its own, so there will be charges. Namhlanje, don't be surprised uba uyile kulaa court ukuze i-warrant of arrest ikhansiliswe against yena angade abanjwe. So it's possible abuyele court namhlanje azochaza uba kutheni engekho izokhansiliswa i-warrant of arrest, then ke ngoku abhatale ifine leyo for contempt of court. There in a previous misho ngoku ne-previous conviction ngoku izawuchaphazela ii-chances zakhe ze-further promotion as a prosecutor because i-criminal prosecutor conviction usafeyisa ne-internal hearing for ungaze court, which is serious because kaloku xa uvusa i-case as a prosecutor nguwe uqhuba i-case, kuthiwa le nto kuthiwa udomini status iqhutywa nguwe, ithi iqalile i-case kwafakwa ii-affidavits but is no show izolo. So loo nto leyo izamsubjecta ku-disciplinary hearing, angasuspendwa okanye esuswe. Kwi-LPC ngamstriker off the roll because wonke umuntu ujongile i-public ivyushe yonke laa nto from la 9 o'clock to 3:30. Prosecutor is no show, something as shocking and unprecedented. So angabuluza even nobugqwetha bakhe as an advocate, besides being suspended, besides having a previous conviction. So the three izinto azifeyisileyo. He must have an earth-shattering good reason why he didn't come to court. Maybe many stroke okanye something ebambekayo esingayaziyo. But ke leyo into imisho uba siya kwi-arena of delicious speculation. Funeke siface what are the facts between us, not speculate delicious. Yeah, God, into is delicious. That's entertainer, but let's deal with the facts before us. Umtshutshisi kanga aze ne-substitute, kangabekho nembalelwano, no message, nothing. Xhwaka ingathi kusemochwari okanye egraveyard. Yey, uyayiqwela Mhlekazi Unyoka. Kodwa ke ndiyafuna ukuqonda kuba utshilo ngaphambili into abangaba mhlawumbe eli tyala elichasene naye mhlawumbe linokubuyiselwa. Mhlawumbe siyafuna ukuqonda into yokubana urhulumente kuyofuneka into yokubana enze ntoni uqinisekisisa into yokubana libuyiselwa enkundleni. No, already i-moves are in place uba ibuyiselwe, ingabuyiselwa even next week on the roll, but funeka ibhale ilaa nto ileta u-director of public prosecution that this matter is authorizing it ibuye on the roll, not any junior prosecutor whatever. Anytime ingabuyiselwa, abantu bayaya every day court afika jonge ilist kuthiwa ityala are not enrolled. Yenzeka qho ayonto ingaqhelekanga leyo, qha abanye bayoyothuka because kwi-TV and the large high profile case yenzeka daily nanamhlanje courts kuthiwa hayi susa ityala aliko enrolled, maybe akho sufficient evidence. Xa ikhona i-evidence ifakwe back on the roll, khange libe lichithiwe, it's just unenrolled qha. Nkosi Msasazi. Mhlekazi Unyoka, masibambe ngazibini ngexesha lakho nokuba usihlalutyele kule ngxoxo ibaluleke kangaka. Ube nosuku oluhle kakhulu, siyathemba into yokubana nangomso uza kuba kunye nathi apha e-SABC Lihayi. Mandivale ngokuthi iFerrari has rolled out of court dramatically. It's going to reverse back slowly by re-enrolling the case. iFerrari abuyele court xa icotha this time. Enkosi. Enkosi Mhlekazi wam. Mbukeli besidlana indlebe naye uMhlekazi uMpumelelo Unyoka. Yena ke mbukeli uyingcali nengcaphephe kwezomthetho. Kungoku nje masithi qhwisi bhatala matyala.